Oke guys, kembali lagi bersama gua Badri Sabro. Jadi di sini kita tentang membahas cara memainkan suling ya guys ya. Jadi sengaja gua memilih tempatnya di persawahan gitu ya. Jadi lebih enak, lebih gimana ya? Lebih enak lah pemandangannya, lebih sejuk, lebih ya pokoknya memainkan suling itu lebih enak lah kalau di sawah itu. Itulah. Nyalah jalmi Sunda mah pasti resep lah karena suling Sundamanya. Jadi itulah cuma cara memainkan suling ya guys ya. Jadi saya akan menyanyikan ataupun mengcovernya dengan suling, yaitu lagu apa ya guys ya, cari tahu aja sendiri nanti ya guys ya. Nanti kita lanjutkan. Saya persilahkan dengarkan coveran suling saya.